Tere õhtust, tõepoolest ei ole kedagi, keda ei oleks puudutanud märtsi küüditamine, juuni küüditamine ja kõik arreteerimised nende kahe küüditamise vahepeal ja hiljemgi. Kallid käru inimesed ja head kokku tulnud. Lähemalt tunnid 77 aastat tagasi oli täis valu ja pisaraid. Paljudele jäid need tunnid viimasteks, kui nad said olla koos oma lähedastega ja näha oma kodu. Niisamuti oli see ka märtsis 49 ja mitmel ning mitmel muul korral, kui okupandid Eesti inimesi arreteerisid ja küüditasid. Võõra võimu öine, kalk, koputus, mis koputus, prõmnimine, uksele, see määras su saatuse. Määras selle, kas sa oma ema ja isa või lapsi veel kunagi nägid või milliseks kujunes sinu ja su pere edasine eluteed, kui seda eluteed enam üldse järel oli. Küüditatute mälestused on emotsionaalselt raske lugemine, kuid nende kokkutulekud on toredad üritused. Need mälestused, need on ausad. Just see ausus, see annab kõige selgemalt edasi selle aja julmust. Lapsena küüditatud Aste Rohtla on kirjutanud. Algas suremine. Kõigepealt surid beebid. Surid kõik alla kaheaastased lapsed. Peale ühe. 9-kuune viiul jäi elama, sest saatuse tahtel sai tema ema korteri majja, kus asus meierei ja nii sai ta iga päev isakese lessi. Osa inimesi ei tulnud šokist välja, ja surid paari kuu jooksul. Mõtlen korraks, kui palju jäi elamata noori elusid Siberisse. Kui palju neid, kellest oleks saanud teadlased või insenerid, põllumehed, ehitajad, heliloojad, kirjanikud. Nad jäid tundmatusse. Kui palju jäi veel tegemata paljudel andekatel ja tublidel inimestel, kelle viimased sõnad kõlasid kuskil kaugete metsade vahel, mida ei kuulnud keegi nende lähedastest. Kui palju jäi Eestis loomata? Me võime ette kujutada, kuid aru me siiski ei saa, millest ja kui paljust me täpselt jäime ilma, mida me täpselt kaotasime. Repressioonidega ei võideldud ju pelgalt meie riigi vastu. Võideldi meie rahva, meie keele, meie kultuuri vastu, meie tuleviku vastu, selleks, et kunagi enam ei saaks sündida vaba Eesti riiki. Öövarjus toimetati väga eesmärgipäraselt. Enn Soosaare sõnu kasutades, ühes asjas olid bolševikud sihikindlad ja vääramatud. Nende võimukontseptsioon nägi ette vaenlast. Nende arusaamist mööda oli võimul püsimise tingimus vaenlase hävitamine. Ja vaenlane, ta võis olla klassivaenlane, rahvavaenlane, kodanlik natsionalist, kosmopoliit, vaenlane hävitati. See on võimu anastajate paranoia hallist ajast peale. Vaat just see tõttu peamegi olema kõikjal igasuguse vaenlase kuju loomise vastu. Me teame, mida see kaasa toob ja kui raskelt need haavad paranevad. Me teame, et viha külvamisega ei muuda mitte keegi ennast lõplikult tugevaks. Kurjuse režiimid, mida me mäletame, need on kadunud. Ja vaba Eesti on taas tulnud. See ongi suur vahe demokraatia ja vabaduse ning totalitaarse kurjuse vahel. Demokraatia ja vabadus on stabiilne olek. Totalitaarset kurjust tuleb kogu aeg iga päev uuesti luua ja kehtestada. Õnneks on see nii. Sellegi poolest, et totalitaarset kurjust ei kehtestataks, tuleb ka demokraatia ja vabaduse hoidmisega iga päev vaeva näha. Me teemegi seda. Rahvusvahelise kogukonna liikmena seisame solidaarsuse eest ja selle eest, et järgitaks kokkulepitud reegleid. Me teeme seda ÜRO-s, Euroopa Liidus ja NATO-s. Me teeme seda meie endi pärast ja oma laste pärast, lastelaste pärast. Selle pärast, et me saaksime öelda siia küünlaid asetades, see, mis juhtus,
ei kordu mitte kunagi. Head sõbrad, küüditatud seitsmelapselise peretütar Helvi Kohandi-Koppel on kirjutanud. Öösel vaevlen unes, näen teid olevat kodus, aga te hauvad ju Venemaa lumes. Ega see ei olnudki unes, et te hauvad on Venemaa lumes. Mälestan kõiki, kes viidi ja kes mitte kunagi koju tagasi ei jäänud. Arreteeriti Tallinna tänaval ja süüdistatuna nõukogude vastases tegevuses saadeti Norilskisse, Nikli kaevandusse 25 aastaks. Tegude eest, mida tõenäoliselt ei teinud, võib-olla selle eest, et armastas Eestit. Ja mõtlesin ka oma emale, kes on kodus Mustamäel, tervise emale, kes jäi maha 7-aastasena isata emata. Mida võib teha täna siis Eestis, et sündmuse siia korduks võiks rohkem sallimust ka meie rahvades? Põhiline töö selle nimel, et need sündmused ei korduks, tuleb teha siin kodus ja igal pool mujal meenutamaks kõikidele ja kogu aeg, et me oleme kokku leppinud reeglid või kombed rahvusvahelises ja need põhinevad demokraatlikel väärtustel. Need põhinevad inimõigustel, aga need põhinevad ka riikide ja rahvaste enese määramise õigustel. Ja senikaua, kuni neid õigusi austatakse, senikaua on meie elu maamunal turvaline. Aga see austus peab algama kodust. Meie kõik peame austama siin kodus. Inimõigusi, rahvaste õigust ja enese määramisel. Neid väärtusi ei tohi mitte kunagi turule viia. Isegi mitte siis, kui meie liitlased lühiajaliselt mingil põhjusel sellel väärtusbaasil maha astuvad. Meie peame jääma sellele väärtusbaasile. See on meie ainukene õigustus ja ainukene tegutsemise alus rahvusvahelises keskkonnas.